Бисмиллахир-рахманир-рахим. Хастам бу АллахӀан, хастам бу ас цунна, Делера салам-маршалла хуьйла Делан сийлахь элчан Мухьаммад пайхамарна. Лараме дай-наной, АллахӀ Дала декъал дойла шу дуьненахь а, эхартахь а. Дала тхуна делла деза ниӀмат ду-кх шу. АллахӀ реза ву шу резадинчунна. АллахӀо оьгӀазло йо шуна Ӏеса хиллачунна. Ткъа сан хаттар иштта ду: муха де оха шу реза? Шу тхуна денна гена дуьйлуш хилча, тхуна яла шуна хан а яц, ерриге а тхан мукъа хан телевизор хьалха, интернет чохь ю-кх. Тхо ца кхеташ дукха хӀуманаш ду кху дуьнен чохь, тхайна хуур дац бакъо, харцонах къасто, шу юххехь ца хилча. Амма оха шуьга орцах кхойкху, оха боху хьоьга: хӀай да, хӀай нана, ирс оьцуш хила хьайн доьзалах, ирс эцийта кхойкху хьайх, хан сиха яла дӀагӀур ю, цуьнах юьсур ерг тхан цӀеналлах а, бераллах а дагалацамаш бен бац, вела тхойца, забаре а хила, амма ахь диц ма де, хьо тхан да, нана хилар. Хан каре тхуна телевизор, телефон, кхийолу хӀуманаш юьстах яха. Ахь Деле доӀа де, гӀо деха, Дала хьуна схьабелла тешам ма бу тхо. Ахь ала, дӀадийша, кхарна Ӏуьйр-ламазе гӀовтта деза шу. Ахь ма ала, дӀадийша, кхарна школе даха деза шу. Даим ма эхарт дагахь долуш, АллахӀ дагахь волуш, ийманехь кхуьур ду тхо. Хьайн доьзалхочо гӀонаг деш дича, и сацо гӀатташ хан ма яйа, амма ахь цуьнга тидам байта, яхье ваккха иза. Ахь ала, хьо сан къонахчо муха дийр ду иштта ирча хӀума? Хьуна тхоьга вистхила лиъча, самукъадаларан, тхан гӀовгӀа чӀагӀъелча, тхо чӀогӀа сиха ма лолехь, самукъадаларан бен бехк ма бац тхан. Мохь тогӀий ала тхоьга, со хевшачо куьг хьалаайделла, хьуна гур ду тхо тӀаьхье хьалхе куьйгаш хьалаийдеш. Тхо гӀиллакх чӀогӀа долуш хир ду, амма аша масал гайтахь, ахь гайта тхуна хаза масал, Ӏамаде тхо, шу къанделлачунна тӀаьхье юьсур йолу хьалхе ма ю тхо. Вай беш болу кхайкхам биц ма белаш, Делан элчанна тӀаьхьадазахь нислур ду вай. Валхьамдулиллахи Роббил Ӏаламин.